ជំរាបសួរបងប្អូននៅថ្នាក់ទី 6 ថ្ងៃនេះគឺជួបជាមួយវីដេអូរបស់អ្នកគ្រូបន្តទៀតគឺយើងមកធ្វើជាមួយនឹងអត្រាកំណែជាមួយគ្នាអញ្ចឹងការពីវីដេអូមុននេះគ្រូបានដាក់លំហាត់ឲ្យយើងធ្វើមែនទេអញ្ចឹងយើងមកធ្វើអត្រាកំណែជាមួយគ្នាអញ្ចឹងសំណួរទី 1 គឺគេឲ្យបងប្អូនគូវងជុំវិញអសនាដែលជាចម្លើយដែលត្រឹមត្រឹមត្រូវ tham một bol bẩn lửa bẹt tết đầm bay phật lật á à ha chấm lại có nẹt phật lật khó nẹt xí cô sắt xì máu khó nẹt bầm bay chăng ta mui ná chỉ chấm lại để trấm trầm trừ chàng chăng chấm lại để trầm trừ cứ chấm lại có cứ nẹt phó phật lật chăng những đăng hai nẹt phật lật cứ chia bộc hệ tiện tô chấm mui nâng rục chít bài tòng ចានចឹងរកជាតិបៃតងគឺត្រូវការពលឺព្រះអាទិត្យដើម្បីធ្វើរស្មីសំសំយោគដើម្បីផលិតអាហារចានចឹងយើងចូលទៅមើលសំណួរទី 2បន្តទៀតគេឲ្យបងប្អូនមើលគំនូសខាងក្រោមបន្ទាប់មកទៀតគេសួរថានៅក្នុងបណ្ដាញអាហារខាងក្រោមនឹងតើភិវរុណាមួយជាអ្នកស៊ីចានចឹងដូចជាចំណុចក ពស់នឹងមនុស្សអញ្ចឹងតើមានតពស់ឬមួយក៏មនុស្សទេដែលជាអ្នកស៊ីចាខរុក្ខជាតិបៃតងនឹងមួនអញ្ចឹងយើងដឹងហើយរុក្ខជាតិបៃតងមិនមែនជាអ្នកស៊ីទេគឺរុក្ខជាតិបៃតងគឺជាអ្នកផលិតអញ្ចឹងយើងដឹងហើយចម្លើយដែរប៉ុនពីរហ្នឹងដឹងតែដឹងតែខុសហើយចម្លើយគោពស់កណ្ដាលរុក្ខជាតិបៃតងចាអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែឃើញថារុក្ខជាតិបៃតងគឺជាអ្នកស៊ីដល់ ចាគឺអត់ទេមែនទេគឺជាអ្នកផលិតចម្លើយខមនុស្សពស់មាន់និងកណ្ដាលអញ្ចឹងចម្លើយដែលត្រឹមត្រូវគឺចម្លើយខ ចាអញ្ចឹងចូលទៅមើលបន្ទាប់ទៀតតេកតងជាមួយនឹងចាគេអោបបងប្អូនបំពេញឈ្មោះភិវរុះនៅក្នុងលំដាប់ខ្សែអាហារខាងក្រោមនេះឲ្យបានត្រឹមត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងការពីលំហាត់គឺអ្នកគ្រូបាត់លើកឧទាហរណ៍នៅចំណុចកហួរមកហើយគឺយើងត្រូវបំពេញចន្លោះទៅលើផ្លែកដែលចន្លោះចន្លោះមែនទេចាចម្លើយ កស្រូវស្រូវចឹងស្រូវត្រូវបានដោយស៊ីដោយមួនបន្ទាប់មកទៀតមួនត្រូវបានម៉េចចាមួនត្រូវបានមនុស្សស៊ីអញ្ចឹងគេហៅថាខ្សែអាហារអញ្ចឹងខ្សែអាហារគឺជាការផ្ទេរធម្មពលពីអ្នកផលិតទៅអ្នកប្រើប្រាស់អញ្ចឹងតើចំណុចខតើយើងគួរតដាក់អីគេស្មៅដង្កូវអញ្ចឹងពីណាគេស៊ីដង្កូវចាប្រកបជាសត្វចាប្រមួយសត្វផ្សេងផ្សេង ចាអញ្ចឹងស៊ីដងដង្កូវអញ្ចឹងវាចាប់ផ្ដើមពីអ្នកផលិតនិងអ្នកប្រើប្រាស់ឥឡូវយើងចូលមកដល់ចំណុចគោវិញម្ដងតើយើងគួរបំពេញអីគេចាឧទាហរណ៍តាក់ទងជាមួយនឹងរុក្ខជាតិសរាយអញ្ចឹងសរាយចាជាចំណីអាហាររបស់ខ្យងមែនទេចាអញ្ចឹងតើខ្យងហ្នឹងណាអ្នកណាជាអ្នកស៊ីខ្យង จ้าคือประเภทมวนแม่เนี่ยจ้ามวนสีช่องต่อเนี่ยจังคือจีกาเตทำหมกโป๊ปีเนี่ยผลัดนั่งเนี่ยปลาปลาปลาจ้าโดยจีสลายยังดังหายคือจีประเภทรุกจีใบตองจังวิบจีเนี่ยผลัดจังวิบเตทำหมกโป๊ปีเนี่ยผลัดขลุ่นไอ้นั่งแต่ปลาเนี่ยปลาปลาปลาโดยจีช่องโดยจีจีมวนจังจะเมื่อจำไหลโกโคเวงดอมจังยังเมื่อสลับเชอจังสลับเชอคือ ជាអ្នកផលិតអាហារអញ្ចឹងអ្នកដែលស៊ីស្លឹកឈើគឺដងដង្កូវអ្នកណាស៊ីដង្កូវចាគឺប្រភេទមួនឬមួយក៏សត្វចាបចាបន្ទាប់មកទៀតអ្នកណាស៊ីមួនចាគឺមនុស្សអញ្ចឹងមនុស្សគឺស៊ីមួនអញ្ចឹងនេះគឺជាអត្រាកំណែដែលបងប្អូនបានធ្វើជាមួយនឹងអ្នកគ្រូអញ្ចឹងអ្នកគ្រូបានបញ្ចប់ការធ្វើអត្រាកំណែឥឡូវយើងមកចូលដល់មេរៀនបន្ទាប់ទៀត គឺយើងមកសិក្សាជាមួយគ្នានៅចំពោះទី 2ដដែលតកតងជាមួយនឹងបរិស្ថានចាអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀនទី 5គឺយើងសិក្សាតកតងជាមួយនឹងធនធានធម្មជាតិអញ្ចឹងបងអូនស្គាល់អត់មិនទៅធនធានអ្វីទៅជាធនធានចា
thôn thiên cư chia vầy vầy đại miên bró bró giáo chân dân mở mờ nơi khăn nông ngay nấy cư dân sức xa tệ tôn chùm bùi nâng thôn thiên thỏa mặt chiệt chân dân sống kết mơ tệ tôn tờ nâng rụp hiếp đại nệ khủ bật đã áo nâng ta cái chặt bia cho chứ thôn thiên đại rửa tê chà chân dân sống kết mơ thôn thiên cư chia vầy vầy đại miên bró giáo chà chân dân mở mơ tệ ngọc nế tệ tôn chùm bùi nâng chùm nọc tì bùi thôn thiên thoa mà chết cả láng làng vinh chân thôn thiên thoa mà chết đôi mà đánh tới đã hai tha thôn thiên thoa mà chết cả láng làng vinh chân dân cả lệ tầm mơ chà dân cả lệ tầm mơ thôn thiên chân thôn thiên nhưng mang sắc xa bị còn lớn chỉ một kia thôn thiên cứ chia vầy vầy đại miên bró giáo chân thôn thiên thoa mà chết đại cả làng vinh cứ chia chà xong tốt xong hẹp đây để khổ cho lòng đã sẵn ám chân cư chia để cư chia thôn thiên tiền lại nát đàn miên chia ní nị rộn chàng chân đàn miên chia ní nị rộn dân sống kệ mờ thà mánh đôi chia bập hẹn nì sạc bầy chà bầy môn tì ấy nắng cư chia thôn thiên thôn mà chết để ai cả láng làng vinh chất thôn thiên thôn mà chết để ai cả làng vinh cư chia thôn thiên tiền lại nát đàn miên chia ní nị rộn chân dân cả lệ tầm mờ đồ chia prai đồ chia đồ chiết đồ chia sắt đồ chia bún lư prẹt vitamin chia riêng rót ngay cho ai ai đứng cơm miên đó rót ngay chứng cái ao trong một tha thôn thiên thọ mà chiết cạn lắm làng vịnh chứng cứ chia thôn thiên từng lại ná đại miên chia ní nị ron chả ăn ăn bạch bòn tì cứ vì ai cạn làng vịnh thì riêng rót ngay mày nè chả chất ông cho hai tệ tôn cho mùi nâng thôn thiên thông mà chết cả láng làng vĩnh anh lấy dân cho tờ lờ sắc xa tệ tôn cho mùi nâng thôn thiên thông mà chết mình cả láng làng vĩnh chắc đôi mà đách đa tha thôn thiên thông mà chết mình cả láng làng vĩnh chà chắc thôn thiên thông mà chết mình cả làng vĩnh cứ chi thôn thiên thông mà chết càng lại ná đại ái pra rồi hốt đo cầm rật muối đại kê mình ai tiên vô một pra tiết bàn chàng chân dân mở tiện tôn cho mùi nâng rài chắc cái bánh chay rài nó rài lô hạ nâng rài ạ lô hạ đồ chi nít cứ chia rài mìa chả mùi tiết rài đáy mùi tiết rài bổng chân nâng bê đại dân pra vìa chân vô vìa mà pra chân việt ác miên chi riêng rồi hồ tề cứ kê mình ai tiên vô vìa một pra mà đón tiền bàn tề đã xa ta viết thật nông thôn thiên thông mà chết mũi đai mình ai cả làng vinh mình chả viết copy kế viết copy sạch prey đôi chia rốt cái chết nâng sạch prey cứ dân chặt cho từ nông thôn thiên thông mà chết đại cả làng vinh còn tay bà dân mình dây ông pi thôn thiên thông mà chết mình cả làng vinh viết cứ chia thôn thiên tương lai ná đại kê ai pra rồi hốt đọc cùng rật mùi chẳng bên đây thay kê ai pra ban phần tay nơi cùng rật mùi phần tay kê ai tiên bia nâng vô mà pra vinh bán đi chà để xa thôn thiên ní cứ chập đám hân hào nâng sật chà nâng chập đám sật tờ ấy chà nơi bê đại dương pra vi ốc viên bà gọt chì sật tờ ọt miên to từ tiệt tế nơi khăn thóm mà chiến đôi chiên nơi khăn nông chà tiệm tôn cho mùi nâng rai bình cạt rai ấy cứ cái ai khuôn bán chân mân bà gọt thà nơi bê cáo ấy cứ dân tụ bàn rai bình cạt nâng to từ tiệt tế đã xa tờ viết thật nơi khăn nông thôn thiên thông mà chết đai mình ai cả láng làng vinh chà chân đôi chi bà phê tiệm tôn cho mùi nâng chà tan trích đầy phô xí lắm đi kì nhảy thà thôn thiên thông mà chết đai cả làng chà ân tình nhạc phô xí chia thôn thiên thông chết cả lần vĩnh bần tái viết cả láng tam được dạng đồng ná bật tật cắm chi viết đại cả láng chi bần to bón bần toàn có bần tái cái chặt tục thân nạc chả ân tình nhạc phô xí chia thôn thiên thông mà chết bần cả láng vĩnh tế vì bố thôn thiên bộ phục ní có cả láng dư mình tên rộp liên chân nằm hay sẽ cả một hiếp mà nốt ban bằng plan chùm rộp chì chân đã chi bộ phục bằng cả thôn thiên tiếng chẳng này à lỡ dân cần lệch mơ tình lờ chân chết chà chân chết khám ai dưỡng á nế đại trịch dục thật bồn nữ khai bò bài lệnh chẳng
xua tha bỏ mán chân nam cao tiết dân miên tắc bông năng to từ tiết đấy. Bà sân thì dân trịch chà, quát phá chi và cắm cứ trái gây bàn tay. Bà cót chia chặt cho tôi khăn nổi kế thôn thiên thò mà chết cư mình ai cả làng vinh. Đâu xa mách tầng rộm bàn bông bùi rừng bùi cờ rai thăm mò rai đầy ý nâng bàn máu cư mình mến mùi tháng ngày tới cư dô nữa tầng rộm bàn cọc cả chà. Chẳng cái chặt vi cho tôi khăn thôn thiên thò mà chết đại mình cả láng làng vinh. Chẳng chẳng nè khăn nông thang này nè khổng miên bập bánh nâng bì châm nội nâng xa là ai bà ôn thơ chì mùi khỉa. Chẳng tìm mùi ở vầy để bà ôn trời thơ cứ bà ôn trời tài xa xe mê riêng nè khăn nông vinh tà ôn ý cho khăn nông xịp phở ai nè kru nè. Chẳng ọc con chá rán xâm rạp ca tạm đàn tàng ọc nì riêng xô chì mùi nâng nè kru ọc con chùm riệp liê.